Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Li inpe drol ki mo'nn koumanse, mo ankor pe tann tapaz. Parski se parmi bann kiksoz de baz ki nou aprann, sirtou dan Hajj, se le disiplinn. Si mo pa enn personn disipline, mo pou gagn boukou problem dan Hajj. E sa, li pa vinn dan hadith, dan Koran, li vinn dan lapersonn. Ok, bismillah. Sa ki avek nou, inshallah, pou prosenn 30 minit, se Umrah. Kan nou pe dir Umrah, de kiksoz vini. Enn, li posib par lord Allah, boukou parmi nou inn fini fer Umrah. Pa panse ki Umrah ki zot fer kan nou pou al fer Hajj, li diferan. Li parey. Li parey. Deziem, se ki li posib, ena parmi zot, par lord Allah, pou gagn fer de Umrah. Mem li dan bann zour de Hajj, laksion de Umrah la, li pa pou sanze. Enn Umrah, se enn Umrah. Li parey kouma de rakat. Soura ki ou pou lir ladan ki pou sanze avek ou lintansion. Sinon, de rakat, se de rakat. Donk, de la, ser frer, ser, nou koumanse par nou dir, zot inn fini rant dan leta ihram. Sa ki mo'nn aprann, zot inn fini pran li par lord Allah. Nou rapel noumem ki fodre pa zot santi zot fatige ar lir talbiya. Pa fatige ar sa zame. Kone ena kiksoz, ena aksion, ena parol, zis sertin moman ki zot ena valer. Si ou pa profit li dan so moman ki ena valer, ot ke sa, li pa profit nanye. Li pa profit nanye. Sinp. Bann tasbih ki nou lir apre namaz. La aster ou anvi fer 33 Subhanallah. Ok. Me selman, eski li ekivo sa ki mo lir apre namaz? Non. Parski li ti ena enn moman, enn ler ki mo ti bizin akonplir li. Donk, de la, kan nou get parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir nou, pena enn mizilman ki fer talbiya san ki dan so drwat oubien dan so gos, oubien bann ros, oubien bann pie, oubien labou, vedir tou kiksoz ki mouye, tou kiksoz ki sek. E tou kreatir, apar insan ki'nn tann li fer talbiya, eksepte ki zot koumans fer talbiya for ziska sa ariv lor lorizon. Dan enn lot riwaya, dan enn lot version de sa hadith la, dir nou, zot fer talbiya ziska zour Qiyama. Parfwa ou kone ena dimoun dir ou koumsa, ou kone dernie fwa mo ti al fer Hajj, se lane 80. Anfin, Hajj la kapav inn expire, Hajj expire, twa to expire. Hajj zame expire. Parski sa ki'nn koumans fer talbiya kan to ti fer Hajj an lane 70, 80 la, li ankor pe fer ziska zordi sa. Se nek zour Qiyama ki li arete. Donk, kan mo'nn rant dan leta ihram, avan mo gagn mo bann rit, pli gran bonn aksion ki mo kapav amene, se mo amenn talbiya. Enn fwa ki mo trouv Kaaba, li pou arete, li pa pou ena mem valer. Apartir de la, ser frer, apartir de la, ser ser, nou get enn dimoun konsernan zot lotel, sa administratif, mwa mo pran zis kote ibadat la, nou ariv devan laport masjid. Enn fwa ki nou ariv devan laport masjid, parey kouma tou bann lezot masjid, vedir nou lir dua ki nou pe rant dan masjid, ena kapav pou konn zis, Allahumma iftah li abwaba rahmatik, ou li swivi avan de daroud lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad, answit nou dir, Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Wi, ena hadith ki dir nou rant dan tel laport, Ibn Shayba, me selman se zis enn rekomandasion, ou rant dan ninport ki laport dan Haram, ou Oumra, ou Hajj pou konte, inshallah. Deziem, tou laport pou ena enn nimero. E tou laport ena enn nom. Pran li kom enn reper pou ou. Pran li kom enn reper. Ou pou fini trouve sa bann nom laport la kontanporin sa. Ou pa atann enn laport depi lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam apel sipa ki tel lerwa. Me kouma Leprofet ti kone pou ena tel lerwa lepok la? Donk, ou fini konpran ki bann nom de bann laport, se bann kiksoz kontanporin. Li pena nanye atase avek din. Pran li kom enn reper pou ou, ki laport ki ou abitie rantre, ki laport ki ou abitie sorti. Ot ke reper, li bon zot kone. Dan masjid, personn parmi nou pa pou al fer Oumra pie ni. Enn fwa ki nou rant dan masjid, ki ou fer avek ou savat? Enn, ou pou trouv adrwat dan bann laport, oubien mem andeor, ena bann plastik. Ou deziem, kouma ou trouv sa sak latwal la, ou amenn enn koumsa avek ou. Ou pou trouv bann rak. Ou dir, be li pli fasil mo kit li lor enn rak. Li pli fasil ou kit li lor enn rak si ou sir ou pre sorti par sa laport la. Li pli fasil ou kit li lor enn rak kan ou sir ou pre sorti par sa laport la. Me lor 98% ou pa resorti lor mem laport. Enn fwa ki ou'nn fini fer tawaf, ou al lor Safa Marwa, ou pa pou gagn drwa re-retourn lor mataf pou vinn par laport ki ou'nn sorti, ou bizin sorti alexteryer an servan depi Marwa mem ou sorti. Ou pou al dir li mo savat laba? Ou pou al fer li konpran mo savat laba? Dan vid. Donk, de la, ou'nn fini kone, parmi bann prekosion ki mo bizin pran, apart pou enn misie so kas kwafer, so ti 20 riyal, so ti 30 riyal ar li, li kone ki li bizin enn sak, parski ladan mo met mo soulie, mo savat, e li pou lor mo zepol. Avan nou koumanse, lafason ki mo amenn li, se ki si arive demin, si isi, se bann probabilite, pa si ki nou gard lespwar. Probabilite ki arive ou perdi enn kout dan lafoul. Bann frer la inn ankadre ou, pe koze, pe vini. Frer, ou kone ena enn lafoul 200 000 dimoun devan ou la. Zis enn kikenn net arete pou dres so savat, letan li lev latet, li trouv tou latet pe get li. Sa ki li pou kone ar kisannla li ete la. Zis li arete pou enn sinp aksion, li kapav fini perdi legroup. Donk, bann kiksoz koumsa, lefe ki li vini, nou preparasion pou Oumra, se enn preparasion personel. Vedir mwa, mem si arive demin mo perdi, mem arive demin mo al mo tousel, mo kone kouma mo fer mo Oumra. Si mo an group, li meyer. Me, ant parantez, inn arive mo'nn egare, ok, mo pou kontigne mwa. Mo pa pou rant dan enn leta de panik ki mo al gat mo ibadat. Ser frer, lor bann miray ekrir alinteryer, plas kot ou al fer tawaf. Samem ki apel mataf. Kan ou trouv tou mataf, pa poz kestion, mataf, ki ete sa? Mataf, se laplas kot ou fer tawaf. Donk, si fles la pe montre ou dan sa direksion la, an dot mo, li pe montre ou direksion Kaaba. An dot mo, li pe montre ou direksion Kaaba. Ou pou trouv inn ekrir mataf, answit inn ekrir eskalater. Kone eskalater, se eskalie roulant la, la. Be, kouma li vini sa? Parski mo bizin fini kone, pou mo al ver direksion Kaaba, Kaaba li trouv dan enn boukra, enn vale. Tank mo koste ar Kaaba, mo desann. Se pou sa ou trouv ou bis kan pe vini, li pou bizin pran ladesant pou al kit ou kot ou lotel. Parski Maka li trouv dan enn vale, dan enn boukra, donk tank ou koste avek Kaaba, ou bizin desann. Kot mo ete dan masjid pou mo koste ar Kaaba, mo bizin desann leskalie. Donk, kan li met eskalater, se leskalie roulant ki ou desann, li amenn nou divan Kaaba. De kote avek leskalie roulant la, ou gagn bann leskalie normal. Kone, parski ena dimoun ena sa fobi la. Li pa kapav servi leskalie roulant, kone de kote ar li ena so leskalie normal. Sa se aktielman kouma li ete. Vedir, kot mo'nn rantre sirfas later, dan masjid, mo'nn koste divan, mo'nn manz 100 met, ziska ki mo trouv sa eskalater la devan mwa. Mo pou desann eskalater, once ki mo desann eskalater, ki pou ena devan mwa? Kaaba devan mwa. Once ki mo desann, kot mo ete la, si mo lev latet, mo pou trouve mwa. Me selman si mo desann anba, kan mo servi eskalater la, get li vinn devan mwa aster. Se koumsa ki li vinn devan mwa. Donk, mwa, mo'nn marse depi laport. Mo koste, mo gagn leskalie, mo desann, mo pli koste devan, exsepte ki mo trouv Kaaba devan mwa. Ok, sa kare blan la, se kwa? Sa kare blan la, touzour mo redir zot, se nou bann reper. Kan mo pe vinn ar li, li pe donn mwa ledo. Me kan mo vinn devan li, mo trouv inn ekrir gate lor la. Kan mo vinn alaryer de li, li donn mwa ledo. Me kan mo vinn devan li, ki mo pou al kone, se enn plak ki donn sa laport ki mo'nn rantre la so nom. Zame kifer bizin konn sa? Parski sa moman ki ou fini fer tawaf, mo servi sa pou dir mo madam, pou dir mo tifi, pou dir mo ser, to vinn atann mwa la. Sa se mo bann reper sa. Parski sinon, si mo vir latet, mo gete, mo trouv partou parey. Atraver bann nom de bann laport alinteryer ki mo gagn mo bann reper. Donk, ser frer, sa se leskalie. Enn lot reper de laport. Zis pou zot gagn lide kouma li ete, kan nou pe koz leskalie, pou nou desann, nou vinn ziska kot Kaaba. Nou lir li, nou konpran? Non. Non, nou lir li, nou konpran la. Non. Kone kifer mo dir ou non? Parski Arab, so first floor, se rez-de-chaussée. Li apel sa first floor, li. Donk, pou li, lor ki floor nou ete la? Lor second floor. Pou nou, nou pou dir, kot sa ena, kot sa nou bizin? A letaz. Ki letaz? Premie letaz. Me pou li, kot sa nou ete la? Zot rez-de-chaussée, zot apel sa enn letaz, zot. Kifer mo pe dir ou tousala? Parski kan pe dir ou second floor la, se kan ou ti rantre dan masjid, ou rapel ou ti pe vini avan ou gagn eskalater la, samem ki apel second floor la, la. Pou nou, li level avek later. Me pou bann la, se kwa? Parski kan ou pe fer tawaf, letan ou pou trouv inn ekrir second floor. Non, abe nou pa pou al lor deziem letaz la, nou bizin sorti. Be samem sa. Bann la ki apel sa second floor la, zot. Answit, nou kone sa plas ki nou vini la, kapav fer tawaf la osi, wi, non? Nou kapav fer tawaf la osi. De la, mo'nn konpran, mo kapav fer tawaf otour Kaaba anba. Avan mo pran leskalie roulant, ena plas mo kapav fer tawaf la, wi, non? Wi, ena plas mo kapav fer tawaf la osi. E la li koumsa. Ena so plas mo kapav fer tawaf la osi. Ou dir, be, nou pankor koumans tawaf, kifer ou pe dir sa? Parski once ki nou koumans tawaf, ou pou konn tawaf la. Bazan lor Oumra. Me le 10 Zulhijja, kan ou pou vini pou fer tawaf ifada, anba pou ranpli net. Me kot ou pou al fer tawaf la, lerla? Kan ou kone ki par lord Allah ena bann lezot opsion, mo kapav fer li lor level ki mo'nn vini, mo kapav mont lao, oubien teras. La, mo pa pou atann zis pou mo al fer tawaf otour Kaaba, anba, kot ena plis lafoul. Sa larezon ki fodre mo res li picture bann plas ki fer tawaf avan mem ki mo koumanse. Panik lor mwa, mo'nn sorti, letan mo vini, pa les mwa rantre. Mo konn enn lot plas mo kapav kontign mo tawaf, mwa. an servan bann reper ki bann la mem inn fini mete. Or donk, ser frer, a ninport ki plas ki ou pou ete, vedir ou pou anba, ou pou lor premie, ou pou lor deziem, pou bizin ena enn plas ki ekrir kot tawaf koumanse. Donk, li pa enn sousi, laplas ki mo fer mo tawaf. Parski tou bann plas la pou ekrir kot sa tawaf koumanse. E li pou kom swit. Sa se mo Kaaba. Oba, se kan nou desann leskalie roulant. An ble, se sa ki mo'nn rantre depi, mo sot deor, mo'nn rant dan masjid. Mo pa bizin al anba mwa, mo kapav fer li lao mem. Sa se lor premie letaz lao. E sa se teras. Komie plas mo ena mo kapav fer tawaf? Kat plas. Bon, si mo ariv laba, ena plas pe aranze, pa pe lese, sa enn lot. Me selman kone ena kat plas dan Haram ki mo kapav fer mo tawaf. Enn anba net kot Kaaba. Deziem, laplas avan mo pran eskalator pou mo desann. Trwaziem, lor premie letaz. E katriem, lor teras. Kot sa pou servi mwa? Le 10 Zulhijja, kan mo pou ena kat aksion pou mo fer. Ladan enn se mo bizin refer tawaf ek Safa Marwa, kan mo vini mo trouv lafoul, nou al lao. Pa rant dan lafoul la, nou al lao. Nou al lor premie letaz, nou al lor teras. Sa se bann lezot plas ki nou kapav fer li. Donk, ki li swa enn dimoun li vinn an marsan, oubien li vinn lor leskalie roulant, li vinn lor sez roulant, li pou kapav gagn akse oba. Li pou kapav gagn akse oba. Sa kan nou pe al fer Oumra. Me kan nou pou al fer Hajj, atann lafoul la pou ena plis, donk mo servi bann lezot opsion ki mo ena. Ser frer, ser, bismillah. Mo dan leta Ihram. Mo rant dan Haram. Tou letan nou tande, ant parantez, premie fwa to trouv Kaaba, kouma to trouv Kaaba, premie dwa ki to konte, aksepte. Pardon? Premie dwa ki to fer, aksepte. Ena de posibilite. Swa mo dir, "O Allah, tou dwa ki mo fer dan mo lavi, to aksepte li." Mo'nn fini. Swa, letan mo pe rantre, mo'nn al fini trouv Kaaba, aster letan mo vini, ofet, li pa koumsa, frer. Li, a sak fwa ki ou rant dan Haram, pou enn kikenn ki vinn fer Oumra oubien Hajj, kouma li trouv Kaaba, li sunna ki li lev so lame, li fer dwa. Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, plas ki nou lev lame, nou fer dwa, se dan set moman. Enn, kan nou trouv Kaaba, deziem lor Safa, trwaziem lor Marwa, katriem Muzdalifa, sinkiem Arafat, siziem, setiem, se kan nou bat Jamarat. Ena trwa Jamarat, zis de premie ki, samem ki nou dir Shaitan. Zis de premie ki nou fer dwa. Ena set plas, enn dimoun kan li al fer Hajj, li lev lame, li fer dwa. Kouma li trouv Kaaba? Lor Safa, lor Marwa, Muzdalifa, Arafat, avek de premie Jamarat. Se pou sa ki nou lev lame, nou fer dwa. E non pa sak fwa ki nou trouv Kaaba, sa dwa la tousel ki aksepte, kone tou bann dwa ki ou fer, inshallah, li pou et aksepte. Donk, kan mo pe rantre, an vwayan Kaaba, mo retir mwa enn plas ki mo pa blok lezot, mo lev lame, mo fer dwa. Nou kontigne pou bann misie. Pou bann misie. Li bon nou kone sa oumra ki nou pe al fer la, nou apel sa tawaful qudum. Qudum, qaddama yuqaddimu, vedir larive. Zis ladan ki nou ena, antan ki enn misie, met nou zepol drwat deor. Zis ladan. Kone kifer mo dir ou zis ladan? Parski le 10, kan mo pou vinn fer tawaf, ena posibilite mo'nn fini tir mo ihram. Kan pou ariv lor la, inshallah, zot pou kone, nou ena kat aksion. Nou fer de ladan, nou kapav tir nou ihram, nou rant dan nou linz normal. Be si mo'nn fini rant dan mo linz normal, ki zepol mo met deor aster? Trwaziem tawaf ki vini dan Hajj, se tawaful wada. Vedir kan mo pou kit Makka, mo pou ale. Avek ki linz ki nou fer tawaf ul wada? Nou linz normal. Donk, kot mo met zepol deor la? De la, li sous-entendu, se zis dan premie tawaf ki nou pe fer, dan Umra, dan tawaf ul Qudoum, ki enn misie li met so zepol drwat deor. Kan li met sa deor, dir mwa zot, kan li al koumans so, pa kan li kit Moris. Non, se sa lignorans, akoz sa nou aprann. Lignorans fer dimoun la, depi kan li met so lebra deor? Depi li kit Moris. Donk, laksion de met zepol drwat deor, zis ladan. E pou kan? Pou tou le set tour. Tou le set tour. Once ki mo termine laba, mo pou rekouver mo zepol. Pou bann misie, rapidman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti vini apre ki bann la finn kas trete Hudaybiya, kan bann la finn dir, gete, ena parmi zot malad la, swadizan zot vinn fer tawaf. On dire pe montre zot fatige. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir avek so bann konpagnon, trwa premie tour, fer ti galo. Montre zot nou pa feb. Trwa premie tour galoupe. Me dan premie fwa kan linn dir bann la, linn dir zot ant Rukn Yamani ek Hajar Aswad, sa zot marse, sa zot marse normal. Me kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer so Hajj, li galoup trwa premie tour konpletman. Lakel ki nou pran, premie hadith la oubien deziem? Deziem, se sa ki linn fer dan so Hajj. Donk, trwa premie tawaf, pou ninport ki Umra ki nou ale dan nou lavi, kouma nou fer li? Pou enn misie, li fer li ti galo. Zis trwa premie. Kat apre la ki vini, mars normal. Me nou zepol, set letour li deor. Donk, zepol deor, set letour. Ti galo lor trwa premie e kat dernie, sa nou fer li normal. Nou kontigne, apartir de la, se nou koumans nou tawaf. Nou koumans nou tawaf depi Hajar Aswad. Kot Hajar Aswad ete? Premie fwa mo trouv Kaaba devan mwa. Enn, ou trouv lalimier ver ar miray, vizavi ar li Hajar Aswad. Deziem, se laplas kot ou trouv pli boukou dimoun pe groupe. Trwaziem, se kwin ki laport Kaaba pli pre avek li. Katriem, ena lapolis pe atrap enn lakord koumsa, pe dimoun pe get ou. Kat reper, ou fini kone samem Hajar Aswad. Enn, lalimier ver. Deziem, se laplas kot pli boukou dimoun regroupe. Trwaziem, se kwin ki laport Kaaba pli pre. E katriem, ena lapolis pe dimoun pe atrap enn lakord. Mo fini kone samem, samem se Hajar Aswad. Bismillah, Wallahu Akbar. Bismillah, lakoz mo pe koumanse. Allahu Akbar, mo tawaf koumanse. Bismillah, mo pe koumans set tour. Allahu Akbar, mo pe koumans enn tour. Ser frer, ser ser, li koumsa. Pou zot an zeneral, pou bann madam, vedir pou zot pena rien de spesial. Vedir pena zepol drwat deor, pena galoupe lor trwa premie tour. Zot linz ki zot mete ihram, li aplik parey ziska zot trouv Kaaba devan zot. Vedir enn madam, li fer so dua, li fini, li vinn kot Hajar Aswad. Bismillah. Li fer so premie tour. Kot so premie tour termine? Kan li retourn kot Hajar Aswad. Li lev lame, Allahu Akbar. Li vir li dan direksion Hajar Aswad, so deziem tour termine. Par ki mo koumans mo tour? Allahu Akbar. An levan lame drwat, direksion Hajar Aswad. Mo premie, kan mo koumanse, Bismillah. Tou bonn aksion koumans par Bismillah. Me sak tour ki mo fer, Allahu Akbar, mo fer mo trwaziem tour. Allahu Akbar, mo fer mo katriem tour. Allahu Akbar, mo fer mo sinkiem tour. Allahu Akbar, mo fer mo siziem tour. Sa zot fini konpran li, me get bien lor setiem la aster, kan mo ariv kot Hijr Ismail, vedir sa ti demi-serk blan la, get bien ki mo fer. La setiem la, konsantre lor la. Mo fer letour. Mo pa pas la, ladan. Malgre ki ena enn laport la, ena enn lot laport laba. Parski Hijr Ismail trouv dan Kaaba. Si mo pas ladan, absoliman, koumadir mo pas dan Kaaba, mo sot lot kote. Se pou sa nou reget li, mo pas laba, mo fer letour, e non pa mo pas isi, mo sot lot kote. Parski Hijr Ismail, sa ti demi-serk la, li kont dan Kaaba, enn dimoun pas isi, sot lot kote, exsepte ki linn pas dan Kaaba, linn sot lot kote. Mo set letour inn termine. Allahu Akbar, lame dan direksion Hajar al-Aswad, mo fer fas laba, se le debi. Mo vinn ziska kot Hajar al-Aswad, set. Mo'nn kone kot ena Hajar al-Aswad, zis avan li, sa kwin la, samem ki apel Rukn al-Yamani. Rukn vedir kwin, Yamani, Yemen, parski dan sa direksion la ou gagn Yemen. Sa kwin la apel li Rukn al-Yamani. Ser frer, tawaf se kwa? Tawaf, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki se enn swalat, enn namaz. Exsepte ki Allah inn permet pou koze ladan. Donk, sa ki ena pou koze, ki li koz, exsepte bon koze. Pa dan tawaf, to dir, "E get clock tower, hein?" To pou dir, "An, clock tower ki atir twa la?" Dan tawaf, to pe gagn to get clock tower. To al bliye ki, ofet, to ti bizin koz zis sa ki bizin. Li absoliman koumadir enn dimoun pe koumans bouze pou nanye dan namaz. Alafin so namaz ki arive, pena okenn pwa. Alafin ki pou ariv tawaf la, si nou koz initil? Imazinn ou aster, vizionn ou, sa ki tir telefonn aster, on dire, pe fer tawaf, pans dodo a. Fode to tawaf mem konte aster, parski to pe pans tro boukou dodo a. Parski sa moman ki to pe fer sa aksion la, to pe banaliz to tawaf, to pe fer li vinn feb. Exsepte ki Allah inn permet koze ladan, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Fala yantiqu illa bi khayr." Ki zot pa koz exsepte sa ki dibien. Parey koumsa mem, enn kestion vini aster, be ki nou fer pandan tawaf? Parski ou ena, se tou. Isi, linn al vit, mo lame al vit. Enn letour la, li kapav pran 12, 15 minit sa. Ou fer dua, frer. Ou fer ninport ki dua. Pa les personn anbet ou dan premie tawaf, ou ena tel dua, dan deziem tawaf, fos. Ou fer ninport ki dua ki ou ena pou fer an kreol. Deziem, ou kapav fer ninport ki tasbih, ninport ki zikr. Trwaziem, ou kapav fer lektir Koran. Mazinn dan namaz, ena sa bann aksion la, wi, non? Dan tawaf, si ou kapav fer li. Pa les personn anbet ou dan premie tawaf, deziem tawaf, trwaziem tawaf, ena tel, tel dua, oubien pran ou letan. Oubien pran ou letan. Parski dan tawaf, se namaz, vedir ou pe konekte direkteman avek Allah. Rukn Yamani, se le kwin ki trouv zis avan Hajar Aswad, zis sa fas la, kan enn personn pase, li dir, "Rabbana atina fid dunya hasana, wa fil akhirati hasana, wa qina azaban nar." Zis sa tousel. Donk, dan tawaf, enn dimoun li lib pou li lir sa ki li ou, apar kwin avan li ariv Hajar Aswad, sa kwin la kouma apele? Rukn Yamani, kouma li ariv la, ziska li zwenn Hajar Aswad, ki li lir? "Rabbana atina fid dunya hasana." Si inn arive mo'nn bliye, mo pe kontign fer dua mem, li pa enn problem. Li pa afekte ou. Ou kontigne ou. Pa krwar tawaf la, li afekte, et cetera. Non. Tan ki ou ankor dan zikrullah, exsepte ki ou tawaf kontigne. Kouma nou finn dir taler la, alhamdulillah, pa pas dan Hijr Ismail, get li la. Mem ou gagn bout sorti, sorti lot kote, pa pas ladan, parski li trouv dan Kaaba. Si ou pas omilie, vedir ou pa'nn fer letour Kaaba, ou al pas dan Kaaba. Hijr Ismail trouv dan Kaaba. E parey koumsa mem, fode pa ou panse ki ou pa gagn drwa repoze kan ou fer tawaf. Malgre li kouma namaz. Namaz, ou pa kapav fer de rakat, ou asize, apre ou kontign lot de rakat la. Me tawaf, ou gagn drwa arete. Fatige, ou anvi asiz enn tigit, bwar enn tigit delo, asize. Asize. Se pou sa ki nou trouv Ibn Umar radiallahu anhu, kan ti fer tawaf, trwa tour, answit li finn asize, repoze, answit li finn leve e li finn kontign lot kat la. Donk demin, ena enn gran dimoun avek ou, inn ariv enn moman, sirtou le 10em, kan ou pou al fer tawaf ifada, vedir lavey li finn fer Arafat, lavey li finn fer lanwit Muzdalifa, lafatig avek li. Nou ale, nou ale, nou ale, bizin kontigne la. Manti. Asize, repoze ou. 5 minit, 10 minit, 1 er tan, 2 er tan, les li repoze. Answit, nou repran nou, nou kontigne. E parmi bann dernie kitsoz, ser frer, ser, si ena kikenn ki aze parmi nou, ena bann fasilite de bann sez laba, donk nou fer li, swa nou amenn enn sez roulant, swa nou lwe laba, kone li permet e li gagn mem sawab. Kifer mo dir zot sa? Parski, non, mo tcheke bien avan mo dir. Kone ena bann gran dimoun, zot inpe amani. Kan pou dir li, be, mo pran enn sez roulant. Non, non, mo kapav marse, mwa, mo kapav marse. Pran, papa. Se pa enn kestion kas la. Me ou'nn fatige. Non, non, pa pou gagn mem sawab. Kisannla ki dir ou pa pou gagn mem sawab? Si vreman ou fatige, ou'nn pran enn sez roulant, ou'nn lwe enn bann motosiklet elektrik la, et sir ki ou gagn mem sawab. Parski kan Umm Salama radiyallahu anha finn demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, fer tawaf deryer bann dimoun lor enn montir. Li'nn permet li pou pran enn montir, donk sa se laprev ki nou kapav servi enn mwayin ot ke nou de lipie pou nou fer tawaf. E dernie, ser frer, dernie de bann parti, enn tawaf li pa terminn zis par set tour. Vedir demin mem ou'nn al fer enn tawaf nafil, pa kouma ou'nn terminn ou set tour, vedir ou'nn fini. Non. Apartir de la, kouma ou ariv Hajar al-Aswad, premie kiksoz ki ou bizin fer, se kwa? Kouver ou zepol drwat. Zepol drwat zis kan ou pe fer tawaf. Zepol drwat pa depi ou sot Moris, pa ziska ou retourn lotel. Ni zepol drwat deor kan ou pe fer Safa Marwa. Zepol drwat deor zis kan ou pe fer tawaf. Mo termine, mo ariv kot Hajar al-Aswad, mo kouver mo zepol. Sa se mo tawaf, mo set tour. Apre sa vinn de rakat deryer Maqam Ibrahim. Enn, Maqam Ibrahim, get li devan nou. Zot finn kone, li enn distans avek Kaaba. Wi, non? Eski zot panse Ibrahim alayhi salam inn debout la pou aranz Kaaba? Me finn tonbe la. Donk, de la, li kler, se pa sa plas la ki li ti debout. Wi, se so mark lipie, me pa laplas ki li'nn debout. Laplas mem inn deplase. Donk, pou fer de rakat la, ou kapav deplase, ou fer li ninport ki plas dan masjid. Fode pa ou gagn lapersepsion, mo bizin al, inn dir fer deryer Maqam Ibrahim, bizin al deryer Maqam Ibrahim. Pa met difikilte lor ou. Ninport ki plas ki ou gagne dan Masjidil Haram, ou retir ou, "Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla." Mo pran depi Maqam Ibrahim kom enn musalla. Ou debout, ou fer de rakat. Premie rakat, ou lir Soura Al-Kafirun, deziem rakat, ou lir Soura Ikhlas. Mo retir mwa ninport ki plas, "Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla", de rakat. Premie rakat, Soura Kafirun, deziem rakat, Soura Ikhlas. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mo al bwar delo Zamzam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn bwar delo Zamzam, li'nn pran enn tigit, li'nn devers lor so latet. Pa sak fwa bwar la, hein, sa kan li fer oumra sa. Parski kan ou rant dan Haram, inshallah, touletan ou trouv bidon, pa sak fwa ou bwar, ou vid lor ou latet. Sa zis laksion kan ou pe fer ou oumra. Answit, ou pou bizin diriz ou ver Safa Marwa. Avan nou diriz nou ver Safa Marwa, kestion. Ou kone, dan mo pe fer tawaf, fransman, mo dir, mo'nn bliye konbien mo'nn arive. Parey kouma rakat dan namaz, pran le nonb pli tigit. Mo pa pe kone, mo'nn fer kat, sink. Konbien mo pran? Fo. Kat. Mo pa pe kone, trwa, kat. Konbien mo pran? Mwa pe kone de, trwa, lakel mo pran? Letan mo termine, mo pena sijda sahou, mo pena nanye pou fer. Kan enn personn lor dout lor le nomb de tawaf ki li bizin fer, li pran pli tigit, li termine, li pena nanye pou fer, si pa bizin fer de sijda sahou, pena nanye, ou termine lor lamem. Deziem, mo wazou kase. Tawaf avek wazou, mo wazou kase. Ena de posibilite. Ena enn kan ou anba, ena bann wazou kana alinteryer. Ou deziem, si ou aletaz, ou get bien ofon, ou trouv bann plas ki fer wazou. 5 an de sela, ou ti bizin sorti dan masjid al deor fer wazou. Zis wazou, twalet non. Wazou, anba, ou get alantour, ou trouve, ou lor premie letaz, deziem letaz, oubien teras si li ouver, ou get ofon, ou trouv bann plas ki fer wazou. E dernie kiksoz, pran ou prekosion kan ou pe al fer tawaf. Oba, vedir lor mataf. Pran prekosion de kwa? Get ou ler. Pa al fer tawaf pre ar ler azan. Parski kouma azan done, li pou obliz ou madam, ou tifi, ou ser ki ena konpagn ou, sorti. Swa zot separe, swa ou osi ou bizin sorti. Li sinp. Mo pe vini pou mo al fer tawaf, mo trouv anba lib, mo kapav gagn plas. Premie kiksoz, mo lev latet, mo get revey, mo gete prosenn namaz ki pli pros avek mwa, ki ler azan pou done. Lor sak revey, inn ekrir ler namaz lao. Si mo pe rantre enn kout 11h30, mo pa pe kone ki ler azan Zohar, net get lao pou gagn li. Servi ler namaz pou mo desid eski mo fer tawaf anba oubien aletaz, parski si mo fer anba, li pou elwagn bann madam, parski enn madam pa pou kapav dan plas ki pe fer, parski imam pou debout laba, pa gagn drwa ena enn madam devan li, kan li debout, li fer namaz. Donk, lakoz azan pou bizin tir sa fi madam ki akonpagn mwa la. Pou mo evit sa inkonvenian la, mo fini pran mo prekosion, ser frer, ser, sa se mo tawaf. Ser frer, ser, bliye tou. Met ou ihram lor ou, remazinn ou tawaf. Arivan devan laport masjid, mo kone Kaaba trouv laba. Mo kone devan mwa, mo ena opsion pou swazir kot mo pou ale. Me lefe ki sa se mo premie Oumra, mo donn preferans pou mo al oba. Donk, mo kone mo bizin kontign al drwat, mo gagn leskalie roulant oubien leskalie normal, mo desann, jazakallah khair. Mo desann anba, antan ki enn misie, mo met mo zepol deor, mo zepol drwat deor. Hajar Aswad, mo gagn li par lalimier ver, mo spot mo Hajar Aswad kote, mo vini, mo fer fas avek li, Bismillah, Allahu Akbar, mo koumanse. Mo lir tou sa ki mo finn panse pou mo lir, dua tou, ziska mo ariv kot Rukn Yamani, Rabbana atina fid dunya hasana. Mo termine, mo premie tour inn termine. Allahu Akbar, mo koumans mo deziem. Mo kontign koumsa ziska mo ariv lor setiem. Setiem, Allahu Akbar, mo fer mo setiem. Mo trwa premie tour, mo fer o ti galo. Ena lafoul, mo pa kapav galoup vit, me mo aksion, li kontigne. Lor kat dernie, mo al normal. Mo terminn mo set letour, mo kouver mo zepol. Mo rod enn plas pou mo fer de rakat, an lizan "Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla". Premie rakat, mo lir Soura Al-Kafirun, deziem rakat, Qul huwallahu ahad. Fini, mo rod delo Zamzam, mo bwar, mo vid enn tigit dan mo latet. Pandan tawaf, mo wazou inn kase, mo kone okwin ena bann plas mo fer wazou. Pandan tawaf, mo pa ti pe kone ki sif mo ete. Mo'nn pran sa ki pli tigit, mo'nn kontigne. E alhamdulillah, mo'nn termine. Mo kone apre mo Zamzam, mo ena pou al Safa Marwa, sa ki nou apel Sa'i, se trwaziem pilie dan mo Oumra. De la, mo'nn kone mo premie pilie, se mo leta ihram, ki mo'nn rantre depi miqat. Mo deziem, se mo tawaf. Mo pe al fer mo trwaziem, se Safa Marwa. Ou rapel lalimier ver? Ki li ti pe indik nou? Kot Hajar al-Aswad ete an, kot lalimier ver la ete, oba ou bizin trouv enn lantre. Ou bizin trouv enn lantre. Sa lantre la, se samem ki pou amenn nou kot Safa. Kot kolinn Safa. Donk, ki mo'nn konpran? Si mo get drwat devan mwa, mo trouv Hajar al-Aswad, si mo vir mwa 180 degre, ki direksion mo ete? Si enn dimoun inn kone kot Hajar al-Aswad ete, li'nn fini kone kot Safa ete. E laport la, li trouv anfas avek Hajar al-Aswad, li rantre, li mont, li swiv bann konsign ki ena, sa pou al kit li direkteman lor Safa. Enn. Non, mo'nn fer aletaz mwa. Malgre mo'nn fer aletaz, mo'nn get anba kot Kaaba, get Hajar al-Aswad laba. Be Safa bizin laba alor. Mo fer li 180 degre avek li. Linvers konpletman. Nou gagn bann pano ki pou indik nou. Vedir, se pa enn kiksoz, on dirait, zis lakolinn dir nou, bizin, non, non, pou ena bann plas ki ekrir. Ki li swa lor premie letaz, lor deziem letaz, pou ena bann plas ki ekrir, me selman gete, finn ekrir Masar. Ou dir, non, mwa, be mo pe rod Safa Marwa, mwa. Ou dir, be inn ekrir Masar laba, ou dir, non, be mo pe rod Safa Marwa. Mas'a, se laplas ki nou fer Safa Marwa. Parey kouma Matwaf, se laplas ki nou fer tawaf. Donk, kan finn ekrir Mas'a la, se laba mem ki nou fer Safa Marwa. Sa se kolinn Safa. Ki nou remarke, premie kiksoz, se ki ena enn baryer. Vedir, pa atann ki mo pou kapav mont lor kolinn la. Mo pou koste, mo pou bat avek vit. Deziem, get bien oba. Zot trouv sa lalinn maron la? Se saf sa. An dot mo, mo anvi kone kot direksion kibla. Mo get anba, mo nek dibout dan saf, mo kone direksion kibla laba. Parski pou ena miray pou bar mwa la. Pou ena miray pou bar mwa, mo pa pou res li vizionn depi lor Safa pou mo trouv Kaaba. Mem si mo aletaz. Donk, kouma mo pou sir mo pe vir direksion Kaaba, mo nek get anba, mo trouv saf, fer koumadir mo debout dan namaz, eksepte ki mo kone Kaaba anfas de mwa. Parey kouma tawaf, ena oba, ena premie letaz, ena deziem letaz, Safa Marwa osi ena parey. Donk, sa kan pou ed nou, lor 10em Zilhijja, kan nou pe vini, si mataf, tawaf oba ranpli, kone so Safa Marwa osi parey. Donk, kot sa mo fer mo tawaf? Lao. Be kot sa mo fer mo Safa Marwa? Fer li lao mem. Pou sak tawaf ki ou pe gagne, kone pou bizin ena so Safa Marwa paralel ansam avek li. Donk, fode pa ou panse, be mo fer tawaf lao, apre mo bizin redesann, ou pa pou ena pou redesann. Parey, ou nek donn ledo Hajar al-Aswad, li pou al kit ou direk lor Safa. Definitivman, diferans ki pou ena, kolinn la pa pou monte, monte, monte ziska lao. Kolinn la, li aret anba, hein, li. Me pou ena enn ron. Kan mo get alinteryer ron la, mo trouv Safa anba. Diferans ki pou ena, kan mo anba, mo trouv kolinn Safa. Kan mo lao, mo kapav get lao, depi lao, mo trouv li anba. Sel diferans ki ena, sinon mo fer mo Safa Marwa parey, mo gagn mem rekonpans. Ser frer, ser, bismillah. Fodre nou kone ki Safa Marwa, li form parti vreman dan nou Oumra, dan nou Hajj. Kifer mo pe dir ou sa? Parski ena enn lafatig Arafat lor ou la. Ena enn lafatig Muzdalifa, ou'nn dormi an plin er, kapav ou'nn dormi zis 20 minit ladan. Ou'nn marse depi sipa lotel oubien Mina, ou'nn vinn Makka la. Letan ou fini fer sa tawaf la, letan ou al mazinn Safa Marwa ki, ansanm ki nou ti fer dan Oumra la, bizin refer sa la, wi, ou bizin refer li. Enn Safa pou al lor Marwa, li fer ou 450 met. Se pou sa dir ou, avan ou al fer Hajj, koumans marse depi aster la mem. Pa mars sorti dan enn lasam, al dan lot lasam, pa apel marse sa. Al marse pou al masjid, al marse pou rod bann plas ou marse. Koumans abitie ou, ou ena 2 mwa full devan ou. Parski laba lamars par lord Allah pou ed ou boukou. Si enn sort Safa al Marwa 450 met, mazinn ou pou ena set pou fer koumsa. San kont lamars ki ou'nn vini. Mo pa pe dekouraz ou, me mo pe met larealite devan ou. Se pou sa, kan inn ariv le 10, ou pou trouv Safa Marwa lour, me kone se Allah ki'nn preskrir sa lor ou. Kan Allah inn preskrir enn kiksoz lor nou, li pa'nn preskrir sa pou nou soufer, pou nou fatige, exsepte bizin ena nou dibien ladan, wi non? Ena nou dibien ladan. Fer li ou. Mem avek ou lafatig, fer li. Deziem, malgre ki ou'nn fatige, mazine premie ki'nn fer sa, se ti enn madam. Premie ki'nn fer Safa Marwa, kisannla? Enn madam. Li, li'nn sort isi, li'nn al lot kote, li'nn retourne. Parey koumsa mem, ser frer, parmi bann kiksoz ki nou kone, se Allah subhanahu wa ta'ala finn met li, li finn apel li tawaf dan bann ayat Quran pou nou fer zikrullah lor la, pou nou mazinn Allah. Donk, de la nou pe konpran, dan nou parkour sort lor Safa al Marwa, se enn de bann mwayin ki plis ankor nou rapel Allah. Finn mete pou fer zikrullah ladan. Aisha radiyallahu anha dir nou, Allah pa pou konplet personn so Hajj oubien Umrah si li pa fer sa'i ant Safa Marwa. La li vinn enn pilie. Nou Umrah, nou Hajj pa pou konte si nou pa fer sa. Ou'nn fatige kouma ou'nn fatige, pran enn montir. Me fer Safa Marwa, pa kit li, parski se enn pilie, ou tawaf pa pou konte, li kapav afekte ou Umrah oubien ou Hajj. Sa se ayat Quran ki zot kondane pou aprann li par ker. Pa pou resite avan zot ale, me pou resite avan zot pran avion. Parey kouma zot konn Souratul Fatiha par ker, ayat 158 dan Soura 2, Souratul Baqara, zot bizin konn sa par ker avan zot pran avion. Parski zot pou bizin lir sa, pa aster la pou al rod dan liv, pa aster la pou al rod lor ki paz li ete, li deza avek nou. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما فمن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Mo kontigne. Parski se an marsan ki mo pou lir ayat la. Parski mo pou bizin fini prepar mwa, mo dan ibadat, bann zik ki vini, li pa interonp mwa, me li ed mwa pou pli rapel Allah. Pa kapav mo ena pou lir enn dua, ayo, arete, arete, kot to ti gard liv la? Aster ki to pou al rod liv. Li ti bizin deza avek twa. Kouma ariv moman pou lir li, to koumans lir li. Apartir de la, ser frer, mo'nn kone Safa laba. An alan, mo'nn fini koumans lir mo ayat Quran, إن الصفا والمروة من شعائر الله. Mo fini lir ayat Quran la, نبدأ بما بدأ الله به. Nou koumans par sa ki Allah inn koumanse. Parski dan ayat la, Allah pa'nn koumans par إن الصفا, se pou sa nou koumans par Safa. Nou kontign marse, kan nou pe marse, nou pe al lor Safa, nou trouv ena de lalimier ver. Ot ke sa lalimier ki montre nou la, non, non. Dan ran ki nou marse, ena enn lalimier ver la, nou kontign marse, nou gagn enn deziem la laba. Pou bann misie, kouma zot gagn premie lalimier ver, zot bizin galoupe ziska deziem la. Zis bann misie. Kouma zot gagn premie lalimier ver, zot pou bizin galoupe ziska ariv lor deziem lalimier ver. Li form parti ladan, si nou'nn bliye oubien nou pa resi fer li, li pa afekte, me nou perdi sawab. Nou koste avek Safa, nou koste avek Marwa. Pran le de la. Semin drwat sa. Semin drwat. Mo dibout lor Safa, mo trouv Marwa laba. Mo dibout lor Marwa, mo trouv Safa isi. Kan mo pe ale, mo lir ayat Quran, إن الصفا والمروة. Lor Safa. Mo lir نبدأ بما بدأ الله به, answit mo fer trwa tahlil, li vinn avek nou la. Sa de premie la, mo fer sa zis lor Safa. Zis lor Safa. Vedir enn sel fwa mo fer sa. Lor le debi. Sinon, mo al lor Marwa, mo ena pou lir zis tahlil. Mo re-retourn lor Safa, mo lir zis tahlil. An dot mo, ayat Quran, ek nou koumans par sa ki Allah inn koumanse, se kwa sa? Se zis sa ki nou fer dan le debi de Safa Marwa. Enn fwa ki nou fini fer li, nou pa pou ena pou relir li, ser frer ser, li kom swi. Get mo Kaaba kote, mo Safa isi, mo Marwa laba. Sa se mwa. Mo'nn vini. Mo dibout mwa lor Safa, mo vir mwa direksion Kaaba. إن الصفا والمروة من شعائر الله. نبدأ بما بدأ الله به. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Tahlil, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنجز وعده، ونصر عبده، وهزم الأحزاب وحده. Ibn Abbas radiallahu anhu ki ti dir nou, bann plas ki lev lame fer dua se kot sa? Kan trouv Kaaba, lor Safa, lor Marwa, Muzdalifa, Arafat ek de premie Jamarat. Mo bes mo lame. Mo relir li parey konplet. Deziem fwa. Mo bes mo lame, mo relir li trwaziem fwa. Komie fwa mo ena pou lir tahlil? Ant trwa la ki ena, ena de dua mo fer. Kot sa mo ete la? Lor Safa. Mo fini tawaf, mo vinn dan direksion Safa. إن الصفا والمروة, mo lir ayat. نبدأ بما بدأ الله به. Sa zis pou koumanse sa. Mo apre lir ankor la. Mo vinn lor Safa, mo vir mwa direksion Kaaba. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Mo lir tahlil, mo lir dua, mo lev lame, mo fer dua. Mo bes mo lame, mo relir tahlil, mo relev lame, mo fer dua. Mo bes mo lame, mo lir tahlil trwaziem fwa, mo marse, mo al lor Marwa. Sa apel sa enn. Arivan lor Marwa, ki mo bizin fer aster? Lir tahlil parey. Mo lev lame, mo fer dua. Mo relir tahlil, mo lev lame, mo fer dua. Mo lir tahlil trwaziem fwa. Mo retourn lor Safa, sa apel sa de. Pran lor Safa al Marwa. Sorry. Pran lor Marwa, retourn lor Safa. E non pa pran Safa al Marwa, pran Marwa, retourn lor Safa ki enn. La li de la. Mo vinn lor Safa, mo relir tahlil trwa fwa. Omilie trwa fwa, ena komie lespas? De. Vedir mo fer de dua, mo al lor Marwa. Mo kontign koumsa, ser frer ser, katriem fwa, sinkiem, siziem e setiem. Enn. Mo koumans lor Safa, lor ki mo bizin termine. Si mo trouv mwa pe al terminn lor Marwa, lor Safa, kone ena enn problem la. Mo setiem bizin pe amenn mwa direksion Marwa. Deziem, kan mo termine, mo ariv lor Marwa setiem, mo pena pou refer dua. Mo pena pou refer dua. Donk Safa Marwa, komie nou ena pou fer? Mo koumans lor ki? Mo al terminn lor ki? Zis koumansman, mo lir ayat Koran, lor toulede, dan zot debi, mo lir tahlil trwa fwa, omilie trwa, ena de lespas, sa se ler ki mo fer dua, mo Safa Marwa terminn dan sa fason la, e bann katriem pilie de mo Oumra, se mo raz latet oubien mo tay seve. Mo pa al rant dan le detay konsernan ki zour, et cetera. Mo met li la, se kan zot ariv laba ki pou dir zot, eski li preferab ou tay seve oubien ou raz latet lor zour ki reste pou Hajj. Me sa ki nou bizin kone, demin kan ou pe al enn Oumra, ot ke dan Hajj, kone si ou zis tay seve ki ou perdi, e kone si ou raz latet ki ou gagne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Umm Hussein radiyallahu anha, li dir, li finn fer trwa fwa dua pou enn selwi ki raz latet, e li finn fer enn sel fwa dua pou selwi ki tay so seve, ki tay so seve kourt, e dua la, hadith la, li vinn an detay depi Ibn Umar radiyallahu anhu, Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah gagn pitie pou enn selwi ki raz so latet. Bann la dir, be pou enn selwi ki tay kourt. Li redir ki Allah gagn pitie pou enn selwi ki raz so latet. Bann sahaba redir pou enn selwi ki tay kourt. Li redir ki Allah gagn pitie pou enn selwi ki raz so latet. Bann sahaba, lor trwaziem kout, redir pou enn selwi ki tay kourt. Se nek la ki li dir pou enn selwi ki tay so seve kourt. Donk nou trouv preferans, pli bon, pli boukou thawab, pli boukou pitie depi deor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, se kan enn kikenn inn raz so latet. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pou bann madam, li dir, e pou enn madam, li pa raz latet, me li sifi ki li rakoursi li. Rakoursi li vedir depi so seve, li tay enn ti bout ladan. Depi so seve, li tay enn ti bout ladan, ser frer ser, evit fer li dan Masjid al-Haram. Parski ou trouv kan ou fini fer Marwa, ou trouv ena bann dimoun vini avek zot sizo, se pa enn plas pou al taye, bann ser, se kan ou ariv lotel, eksepte ki ou fer li, kouma ou tay ou seve antan ki enn fiy madam, kouma ou raz ou latet antan ki enn misie, ou'nn sorti dan leta ihram, e se la ki ou oumra li termine. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.